بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziya Rohingya Koumi Bannár bórdor torfóttun hás gorí házir óiyi añí onorár bái. Foila cúrut mazé aziya Rohingya Koumi Bannár bórdor torfóttun din bodin dára mehénnot ar sinta fikir gorédde nizor koumoré muúntun aiyédde nosól ókkol uúne ar cántir sáte zendagani keéngorí haçai faribóu hoiyóre yiánor uore sinta edde fikir gorér cíka cíkir morkosor murubbi ókkol edde ar Rohingya Koumi Bannár bórdor murubbi ókkole. Tóile héndilla mehénnot edde ar sinta fikir goitté goitté añárár Bangladecór sorzobinot mazé, Malaysiat mazé, Thailandot mazé, Indonesiat mazé héndilla dhoilla bodhoilla ziín niki Rohingya báiyain ókkol asé dé ar zendagani haçadde dec ókkol asé, e iínot mazé nizor koumoré ar fonná fora cúru gorí diyé. Héndilla fonná foradde héçe bítor aziya uggúa onorár muúntun fonná foradde ar foredde endilla uggúa bidiyóre onorár muúntun fec gorá zaibou. Onorá bidiyówá cúru edde last foijjonto soóde óite gele buzít faribán, bidiyor fore kessú hotá hoibálla kucíc goijjúm onorár muúntun. Tóile añí bidiyówá cúru gorí. Tóile añárár Furkaniyar fuainde ek kelasot Talimul Islam foila hissá hótom gorí félaiye, céc gorí félaiye. Tóile aziya íbar zagar mazé Islam dórmoré foribóu. Tóile añárár aijja cúrur kelas óibou dé Allah taalar taarif. Kucná mafra. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah taalar taarif. Allah taalar taarif. Sóal. Sóal. Añára beggúnore. Añára beggúnore. One foida goijjé. One foida goijjé. Jawab. Jawab. Añára beggúnore. Añára beggúnore. Allah taalaye foida goijjé. Allah taalaye foida goijjé. Sóal. Sóal. Zobin asman. Zobin asman. Ar hone banaiye? Ar hone banaiye? Jawab. Jawab. Zobin asman. Zobin asman. Far ólore. Far ólore. Allah taalaye banaiye. Allah taalaye banaiye. Sóal. Sóal. Allah taalar loi. Allah taalar loi. Hono kiye? Hono kiye? Córik asé né? Córik asé né? Jawab. Jawab. Allah taalar loi. Allah taalar loi. Hono kiye? Hono kiye? Córik nai. Córik nai. Sóal. Sóal. Añára beggúne. Añára beggúne. Ar ebadot gorí? Ar ebadot gorí? Jawab. Jawab. Añára beggúne. Añára beggúne. Allah taalar. Allah taalar. Ebadot gorí. Ebadot gorí. Sóal. Sóal. Allah taala. Allah taala. Hoçé táke? Hoçé táke? Jawab. Jawab. Allah taala. Allah taala. Asmanor uore. Asmanor uore. Arcot táke. Arcot táke. Id musolman ólolla, id musolman ólor. Id musolman ólor. Beci dhoóñr. Beci dhoóñr. Kúcir din. Kúcir din. Romzan Córif. Romzan Córif. Ek mac. Ek mac. Fura ruza. Fura ruza. Rakónor baade. Rakónor baade. Sawal macor. Sawal macor. Ekor dinore. Ekor dinore. Idor din boli hoó. Idor din boli hoó. Romzan mac. Romzan mac. Musolman ólolla. Musolman ólolla. Beci. Beci. Borkot ola mac. Borkot ola mac. E macot. E macot. Allah taalaye. Allah taalaye. Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore. Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore. Kuran Córif. Kuran Córif. Nazil goijjé. Nazil goijjé. Kuran Córif. Kuran Córif. Allah taalar. Allah taalar. Ahéri kitab. Ahéri kitab. Allah taalaye. Allah taalaye. Musolman ólore. Musolman ólore. Fura Romzan mac. Fura Romzan mac. Ruza rakíbolla. Ruza rakíbolla. Hókum goijjé. Hókum goijjé. Romzan macot. Romzan macot. Ruza rakí. Ruza rakí. Ar ebadot gorí. Ar ebadot gorí. Ar ebadot goríyore. Ar ebadot goríyore. Idor. Idor. Idor san. Idor san. Ulile. Ulile. Musolman. Musolman. Beci kúci ó. Beci kúci ó. Ar. Ar. Fozoror nomaz fori. Fozoror nomaz fori. Sóre sóre. Sóre sóre. Gaa dúi. Gaa dúi. Nuwa hoor findí. Nuwa hoor findí. Nuwa hoor findí. اللهم أنت السلام. اللهم أنت السلام. ومنك السلام. ومنك السلام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Ó Allah. Ó Allah. Cúde one. Cúde one. Cánti ola. Cánti ola. Ar. Ar. Cánti. Cánti. Cúde. Cúde. Onottú. Onottú. Onottú bade. Onottú bade. One. One. Beci borkot ola. Beci borkot ola. Ó beci power ola. Ó beci power ola. Ó izzot wala. Ar izzot wala. Ónora dekíte laiggón sóñço sóñço fuain ókkole, añárar báiyain ókkole, añárar bóinain ókkole. Kuran edde hádisore keéngorí foredde héndilla añárar hotát mazé hoó foredde óite gele bosón hísafe faigó forofán Kuran edde hádisore fori añárar montún ar fec goijjé. Añára becá bicí kúci ókkol ar zahér gorír ar tarállai hár woktót mazé duañí gorír, onoráttuno tarállai bóli duañr aros. Añára onorálloi hotá hoiyí de héçe bútor onoráre ekkán platformore dahái diyum bóli hoiyí, ziyán niki fonná foribár ekkán ar torika, rasta. Fonná keéngoillé forít faijjum aññí maana thiañ foicá sára hoi onottún boóut dhoilla bodhoilla suala sali tákit fare. Suala sali goríbar age aññí juab fínoré defélai de óite gele onoráttun buzíte ar becá bicí ar cúndor óibo. Onorá duwá WhatsApp nombor añár ottún ar dhákottún duwá nombororé dekódde, e nombottún wálaiyóre onodoti taalukot goré de óite gele WhatsAppot mazé yó añárattún guruf baindá asé, maiyafuaindór gá síra maiyafuaindór guruf, morotfuaindór gá morotfuaindór síra guruf. Añárattún mouloisáb maistor ókkol asé, héndilla maistor ókkoló asé boro boro. Héndilla añárattún maiyafuain maistor ókkoló asé fonná foradde dine edde ar raite WhatsApp gurufot mazé. Héndilla ziín niki aró Bangladecór ar sóbir zorbinot mazé, Malaysiat mazé, Indiat mazé, Saudi Arobot mazé, Arkanor bútore ar Japanor zobinot foijjonti fonná fora cúru gorí diyé ar alok umor ar alok guruf zibáre niki siná za aba hoiyóre. Ar ibá foredde óite gele bicí lamba cómoi fonná fora noforé. Ibá foredde óite gele bólke 3 mac ar 2 mac foijjonto óite gele Kuran edde hádis ziín niki Rohingya zubanot mazé torjuma goijjé de asé, ún beggúnoré one Kuran edde hádisore fori fori onor mosjidot mazé, onor mahallat mazé, onor górot mazé Kuran edde hádisor dawot ókkol, taalim ókkol solait faribán, oinno oinno báiyain ókkoloré yó hoóit faribán. Musolmanottún foroz hoón asé, héndilla sunnot hoón asé, e iín beggúnoré nizor zubanot mazé lekíyore onorgá one hon hon zagat estemal gorá foré hoódde ziníccán añárattún ehónor ottót mazé alem ókkolottún fusár gorá foré. Ze ottót mazé niki añára e ottót fonná foijjum, ar Kuran edde hádis ottót añára e foijjum, añárattún alem ókkolottún fusár gorá noforibó, añára nize baze ar héndilla kitab ókkolottún, hádis ókkolottún fori fori añárar mosjidot mazé, añárar mahallat mazé, añárar górot mazé, añára añárar Islam dórmor babute hoói faijjum, foóñsait faijjum. Ar hoóidde foóñsaidde óite gele becá bicí faida duniyar edde ar ahérotolla bóli. Duniyar edde ahérotor becá bicí faida iín onorá fottí ezzone hásil goríbolla soódde óite gele elómor zoruri. Tóile dhákor nombor loi kontek gorí elóm foribálla hissá loit faribán. Bormar zalem gobormente héndilla házar házar bosór age dóra Rohingya koumoré ettór biya kúni hamala gorí aiyédde éçe bútor añáráre 2017 salot mazé ar 2010 ottú loite cúru gorí 2012, héndilla 2015, 2016, 17 mazé becá bicí zalemana hórkot gorónor zoriya házar házar Rohingya musolman ókkol Arkanor decóttun oinno oinno dusára dec ókkolot mazé ehónor ottót mazé zendagani haçar bicí duk hoctot mazé. Ar héndilla añárattún zodi fottí zonottún elóm táke de óite gele héndilla duk hoctot zindagi añárattún haça noforibó. Tóile añára aziyar bidiyuwa eddúrot mazé fúrai dibálla kucíc gorír. Fisóttun ekkán hotá onoráre yadgiri gorí dir. Fonná foribálla thiañ foicá honó zagat mazé añárattún hásel nogoré, nolom, yáni thiañ foicá. Ze honó báiye ar bóine maana ebbere thiañ foicá sára foittó soóde óite gele WhatsAppor zoriya 3 mac foróde óite gele oniyó Rohingya zubanot mazé Kuran edde hádisore torjuma goróiya, héndilla Kuran edde hádis no, duniyabi fonná, Burmese Englishot mazé dhoilla bodhoilla word ókkol añára lotte fai táki, kessú wordor meaning añára nobuzí, ar kessú wordor asé pronunciations añára bála gorí neelai nofarí, yáni tentuwa diba niki hoó ibáre bála gorí añára neelai nofarí. Iínoré one thukka eri eri onolla dhoilla bodhoilla zagat mazé dhoilla bodhoilla faida ókkol one hásel gorí faribán. Tóile aziyar bidiyure ettukkún foijjonti notani soóiya báiyain ókkol ar fúnoiya ókkol onorá beggúnoré tehe dilor sáte cúkuran, jazakumullahu khair. Muúntun aiyédde bidiyo ókkolore one hókkolor age lotte belle bóli añárar YouTube channelore subscribe goró, fúañre fúañre dháke bell icon zibá dekór ibáre dabai don. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.